Syalom. Horas ma di hamu amang inang, di hamuna amanami inanami, ruas ni hurianta, naposo bulung nang remaja, lumobi ruasta hamu na on dope marminggu di huria on, atas nama parhalado dipasahat hami. Horas ma di halak amang dohot inang, jala selamat beribadah ma di hita saluhutna. Naeng tamulai ma partangiangan parmingguonta di bagasan sadari on, antong taparade ma roha dohot pingkiranta, tapuji ma Tuhanta, marhitehite Buku Ende nomor 11. Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan. Nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna, Nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka sibelebegu. Nunga ditumpahi tangan siamunna na badia i Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi, ala disondangi Ho tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean, ai Ho do ulunami, ruasmu do hami. Dipausat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari. Pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu. Paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 13. Singkat ni patik di minggunta sadari on, i ma dienet sian Psalmen 13 ayat 6, songon on ma didok disi. Alai anggo ahu, marhaposan tu asi ni roham do ahu. Ingkon marolopolop rohangku mida pangurupim. Marende ahu tu Jahowa, ai denggan do uhumna tu ahu. I do anggo sahatna. rap mangido gogo ma hita mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tabege ma ende pujipujian sian NSTR. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 167. Laos tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak, nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapus busa. Hasangapon ma di Debata na di Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 568B, tandihon ma ayat 1 sampe 5. Ayat 15 sahat ro di 17, tajaha ma di bagasan marganti soara songon na marnida i. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna, ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Jala nasa siulaon, manang di hata, manang di pambahenan, saluhutna i ma marhite goar ni Tuhan Jesus, huhut mandok mauliate tu Debata Ama marhitehite Ibana. I do anggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapege ma ende pujipujian sian Sola Gratia. Tapuji Tuhanta sian lagu pujian sian Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia Samarinda. Oke, shalom. Horas ma di hita saluhutna, horas ma nang di amang dohot dainang. Parjolo mandok mauliate ma di Tuhanta ala dilehon dope di hita hahipason. Jadi hami sian LPMI, Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia Sola Gratia Samarinda, tujuan nami dison laho tu kegiatan nami i ma di Expo tu Bogor tanggal 18 sahat tu tanggal 21 Mei. Jadi hami dison laho mangoloi dana, manang aha pe na hombar na binahen nami, marboha bahenon ma hamu, marpanganju ma hamu di hami gellengmon. Mauliate. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tingting HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu Kantate, Minggu 7 Mei 2023. Topik: Marende ma hamu di Jahowa, ale sandok tano on. Na parjolo, di ari Selasa tanggal 9 Mei 2023, dipatupa partangiangan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga S. Jega Pasaribu, Inang boru Simbolon. Di sektor lima di bagas ni keluarga A. Silalahi, Inang boru Sihombing. Di sektor pitu di bagas ni keluarga N. Simamora, Inang boru Sihotang. di bagas ni keluarga M. Stukker, Inang boru Manalu, dohot di sektor onom di bagas ni keluarga H. Sitorus, Inang boru Manalu. Alamat boi ma taida di tingting ni hurianta. Na paduahon, hombar tu data na masuk tu hurianta, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggu on, godangna 36 halak. Hata ni Debata i ma na tarsurat di Johannes bindu 13 ayat 34. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu, naeng ma masihaholongan hamu songon holong ni rohangku di hamu, naeng ma songon i dohot hamu marsihaholongan. Tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun, hupasahat hami ma selamat ulang tahun, panjang umur, Debata ma mandongani huhut na mamasumasu. Na patoluhon, dakdanak sorang. Di ari Sabtu tanggal 8 April 2023, dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak baoa di keluarga M. Sitinjak, Inang boru Sinaga. Hipas do dakdanak i, suang songon i nang natorasna pe, maringanan di Kadri Oning nomor 68, masuk sektor tolu. Na paduahon, di ari Sabtu tanggal 29 April 2023, dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak baoa di keluarga A.C.E. Simanjuntak, Inang boru Manurung. Hipas do dakdanak i, suang songon i nang natorasna pe, maringanan nasida di Jalan Bengkuring Raya 3, Blok B, nomor 25, masuk sektor onom. Na paopathon, tingting parbagason, tingting parjolo dohot tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Alpan Haposan Manurung, anak ni amanta L. Manurung almarhum, tubu ni inanta P. boru Siahaan, ruas ni huria GPIB Jemaat Marturia Tojanan, boru ni inanta N. Siahaan, tubu ni inanta M. boru Manurung, ruas ni huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Dahlia RT 79, Loa Bakung. Pamasumasuon dipatupa di ari Sabtu tanggal 13 Mei 2023, maringanan di Gereja HKBP Sentosa Samarinda, masuk pukul 10 WITA. Na palimahon, mutasi dan temu pisah pendeta fungsional. Hombar tu surat pucuk pimpinan HKBP di ari Minggu tanggal 21 Mei 2023, di parmingguan arian pukul 10 WITA, dipatupa acara pisah sambut pendeta fungsional HKBP Sentosa sesuai SK nomor 196/PDT.SK/03/2023, Pendeta Wandi Simanjuntak, S.Th. Pinda tugas tu inganan pangkobasion na baru di HKBP Distrik 22 Riau sebagai fungsional distrik, digantihon Pendeta Joshua Parulian Sinaga, S.Th. Hombar tu SK nomor 235/PDT.SK/03/2023, sian HKBP Sendawar, Resort Sentosa Samarinda. Songon hamuliateonta di pangkobasion ni Amang Pendeta Wandi Simanjuntak, S.Th., saleleng manghobasi di hurianta HKBP Sentosa, tapatupa do papungu belian amplop, tali kasih, undangan na mandohoti acara ramah tamah dan makan bersama, i ma parhalado dohot keluarga dua 2 KK utusan sian ganup sektor, dohot dua halak na mewakili sian ganup kategorial. Poin na paonomhon, undangan pesta pembangunan HKBP Trinity. Sadari on dipatupa do pesta pembangunan HKBP Trinity Resort Merak Samarinda Kota. Utusan sian hurianta mandohoti pesta pembangunan, i ma pendeta resort dohot amang sintua M Nababan. Poin na papituhon, pergabungan kategorial ama. Sadari on di parmingguon manogot punguan Ama dohot punguan Ama Immanuel patupaon pergabungan. Poin na paualuhon, ujian belajar sidi. Di ari Kamis tanggal 18 Mei 2023, di ari parningotan ari haninai ni Tuhan Jesus, dipatupa acara pelepasan parguru sidi tahun ajaran 2022-2023. Hombar tusi sadari on pukul 15 WITA dipatupa ujian tulisan, dohot di ari Sabtu tanggal 13 Mei 2023 pukul 15 WITA dipatupa ujian lisan na didampingi natoras maringanan di HKBP Sentosa. Poin na pasiahon, lelang suara Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia manang LPMI Samarinda. Sadari on dipatupa lelang suara sian Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia manang LPMI Samarinda tu kegiatan Expo CMD manang Christian Trade Multiplying Disciple 2023 di Bogor. Pinangidohon partisipasi sian ganup ruas. Poin na pasampuluhon, laporan keuangan Minggu 7 Mei 2023. Penerimaan huria 45%, 14.671.300 rupiah. Pusat 55%, 11.359.700 rupiah. Pembangunan 923.000 rupiah. Pengeluaran huria 45%, 5.226.000 rupiah. Pusat 55%, 11.359.700 rupiah. Pembangunan 70.000 rupiah. Saldo kas huria per 30 April, 354.121.072 rupiah. Saldo kas pembangunan per 30 April, 103.302.437 rupiah. Saldo kas kategorial per 30 April, 18.023.450 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 475.537.959 rupiah. Poin na 11-hon, proposal tahun profesionalisme, jadwal latihan organ, pelayanan ke Gereja Bagaran, rekap proposal tahun profesionalisme, jadwal organis dohot prokantor, dohot tingting parhepengon boi taida di lembaran tingting naung di-share di hita ganup. Songon i ma tingting di hurianta, dipasupasu Tuhanta ma huriana. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Jahowa Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Tongtong hami mandok mauliate tu adopanMu ale Tuhan, di ari on, di siala asi dohot denggan ni basaM, na mangalehon partingkian on ale Tuhan, hupangke hami i ma di na laho mamuji pasangaphon goarMu na badia ale Tuhan. Dilehon Ho do Tuhan hahipason di hami, borhat hami sian bagasnami ganup marsadasada, sahat tu bagasan joroM on di bagasan las ni roha na sian Ho ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan, di angka ende pujian dohot tangiangnami naung hupasahat hami tu adopanMu na badia i ale Tuhan, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloMi on, asa anggiat ale Tuhan, lam martambatamba holongMu tu hami ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nang songon i ale Tuhan di bagasan saminggu manipat na hudalani hami, di ulaonnami, di rumah tangganami, didongani Ho do hami ganup, dilehon Ho hahipason di angka na mangula ulaonnami Tuhan. Dipasupasu Ho saluhutna angka na nijama ni tangannami. Tuhan Debata Amanami, mauliate ma di asi dohot denggan ni basaMi ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami, tongtong huboan hami di tangiangnami di angka dongannami na so boi rap marpungu sadari on mamuji pasangaphon goarMi di joroM on ale Tuhan. Manang aha pe alana ale Tuhan, manang na di parkarejoan, manang di hagaleon ni pamatang, tongtong ma hupasahat hami nasida tu Ho, asa Ho ma tongtong na mangaramoti, na mangalehon tingki di ariari na mangihut, boi hami pajumpa marlas ni roha, mamuji pasangaphon goarMu na badia i di bagasan joroM on ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan, tongtong diboan hami di tangiangnami, i ma ale Tuhan, Amang S. Manalu sian sektor 1, dohot suang songon i nang Nyonya Tobing inang boru Sinaga sian sektor 4, na di bagasan hagaleon ni pamatang, manang na di bagasan parsahiton tongtong nasida ale Tuhan. Asa lehon ma Tuhan hamalumon ni sahit sian tu nasida, asa anggiat ale Tuhan di ari na naeng ro, boi hami pajumpa mamuji pasangaphon goarMu na badia i di bagasan joroM on ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nang songon i ma ale Tuhan program ni huriaM, i ma na patupahon partangiangan sektor, mulai sian sektor 1 sahat tu sektor 8 ale Tuhan. Dongani urupi saluhutna ale Tuhan angka ruas ni huriaM na manjabu i ale Tuhan, asa anggiat ale Tuhan boi mardalan di bagasan hahipason dohot angka las ni roha ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa, nang songon i ma ruas ni huriaM na dilehon Ho ganjang ni umur di nasida, na tartulis di wartanami ale Tuhan, godangna 36 halak. Hupasahat hami ma tongtong tu tanganMi nasida ale Tuhan, asa anggiat ale Tuhan lam tau nasida pasangaphon Ho ale Tuhan. Tapasupasu ma tongtong nasida angka di ulaonna ale Tuhan, lehon angka na ringkot di ngolu ni nasida ale Tuhan, asa anggiat martambatamba angka las ni roha di nasida. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, diboan hami tongtong di tangiangnami ale Tuhan, i ma keluarga M. Sitinjak inang boru Sinaga tu, i ma ale Tuhan na dibasabasahonMu dakdanak baoa di nasida. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, ala tongtong do didongani Ho di bagasan hahipason sorang dakdanak i ale Tuhan, nang songon i natuatuana tongtong dilehon Ho hahipason. Nang songon i ma ale Tuhan, baen ma imburimbur magodang dakdanak i, jala sitongka ma panaek na hita on ale Tuhan. Ale Tuhan, nang songon i di keluarga A.C. Simanjuntak inang boru Manurung, na tongtong dilehon Ho di nasida sada dakdanak baoa. Mauliate ma tongtong hupasahat hami tu Ho ale Tuhan, ala tongtong mangalehon hahipason di nasida ale Tuhan. Jala lehon ma gogo di amanami ale Tuhan, jala pasupasu ma angka di ulaonna, asa anggiat ale Tuhan boi marmudumaduhon dakdanak na pinalumehonMu tu tongatonga ni keluarga i ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, tongtong Tuhan diboan hami di tangiangnami di tingki on. I ma ale Tuhan anak ni huriaMi, di na naeng manjalo pamasumasuon parbagason, i ma ale Tuhan Alpon Haposan Manurung, dohot oroanna Yunita Saulina boru Siahaan ale Tuhan. Tuhan, tongtong ma Ho na maringanan di nasida ale Tuhan. Lehon hahipason, hagogoon, jala urupi tongtong ale Tuhan nasida, asa anggiat ale Tuhan boi mardalan ulaon i di bagasan las ni roha. Nang songon i ma ale Tuhan kedua keluarga ale Tuhan, keluarga Siahaan nang keluarga Manurung, lehon angka dos ni roha ale Tuhan, asa boi mardalan saluhutna i di bagasan las ni roha na sian Ho, Amang pardenggan basa. Tuhan Jahowa, Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nang songon i ma ale Tuhan, satongkin nari naeng begeonnami hataminon, asa Ho ma tongtong ale Tuhan, na mangalehon angka tiur ni pingkiran di hami, asa anggiat ale Tuhan boi hutangihon hami hatami. Nang songon i ma ale Tuhan di inang pendetanami boru Tumanggor ale Tuhan, lehon hahipason parsahalai nasida ale Tuhan, asa anggiat boi hatami tolhas di tongatonganami, jala boi huhangoluhon hami di ganup rumah tangganami ganup marsadasada. Tuhan Debata Amanami, pardosa na godang hami maradophon Ho ale Amang, jumolo sesai saluhut dosa pangalaosionnami, asa talup hami manjalo pasupasumi. Jalo ma Tuhan tangiangnami on marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan las ni roha tapasahat ma peleanta di tingki marende ma i. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 587. i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamuna amanami, inanami, hata ni Debata na gabe jamita di minggunta sadari on, Minggu Kantate, dienet sian buku 1 Kronika, bindu 16, mamungka ma i sian ayat 23 sahat di ayat 28, molo Kronika di Alkitab Tawarik, ya, Tawarik. 1 Kronika 16 ayat 23 sahat tu ayat 28, songon on ma didok disi. Endehon ma Jahowa ale sandok tano on, baritahon hamu ma hatuaonna ganup ari. Pajojor hamu ma di tongatonga ni halak parbegu hamuliaonna i, di tongatonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna i. Ai na timbul do Jahowa, jala tama situtu pujion. Na songkal do Ibana mangatasi sude angka debata, ai jadijadian do sude debata ni angka bangso parbegu, alai anggo Jahowa naung manjadihon angka langit, hatongamon dohot hamuliaon di jolona, hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaonna. Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma tu Jahowa, lehon hamu ma tutu tu Jahowa hamuliaon dohot hagogoon. Pintat ni do ianggo sahatna. Hamu amanami, inanami, minggunta sadari on digoari ma i Minggu Kantate, endehon hamu ma Jahowa ale sandok tano on. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Itulah arti dari Minggu Kantate. Orang Batak terkenal parende, jala pencipta lagu. Bahkan banyak lagu-lagu orang Batak, karena mungkin iramanya yang begitu menarik, ya, banyak suku-suku lain, bahkan juga orang-orang luar negeri menggemari lagu-lagu Batak, ya. Bagi adik-adik kami yang tidak suku Batak, pasti kalau dengar lagu Batak enak, ya, walaupun sebenarnya terkadang tidak mengerti artinya, tapi ada penariknya, ya, daya tariknya dari lagu-lagu Batak ini. Tatanda do pencipta lagu na margoar Tagor Tampubolon, yang menceritakan lagu-lagu Batak atau yang menciptakan lagu-lagu Batak tentang kehidupan. Ya, lagu poda na niciptahon ibana itu berangkat dari pengalaman pahit kehidupannya. Tading maetek do on, sejak kecil dia sudah ditinggalkan oleh bapaknya dan hidup dalam keprihatinan dan kepahitan. I do baen dibaen ibana lagu poda on Jujung Goar Hiamang. Ya, dibaen ibana ma on Jujung Goar Hiamang. Marhite-hite ende on, dia ingin membuktikan dengan keberhasilannya itu bisa membawa nama baik keluarga. Banyak lagu-lagu Batak yang diciptakan oleh Tagor Tampubolon ini. Isarana angka lagu ni anak na burju, parumaen na burju, ya. Dia menciptakan lagu ini. Dan kalau kita maknai lagu-lagu ciptaan dari Tagor Tampubolon ini kan sebenarnya molo bagas tatusi amang inang, lagu-lagu on kan, kerinduan orang Batak itu akan kehidupan itu sangat-sangat tinggi sekali. Ya. Parumaen na burju, ama na burju, anak na burju, parsonduk bolon na burju. Artinya orang Batak mempunyai keinginan yang sangat tinggi bahwa kehidupan mereka itu bermartabat, bisa membawa nama, membawa nama baik yang pasti. Marhitehite angka ende-endena i. Huhilala molo tajou ibana nuaeng dison tasungkun, boha do ho tingki menciptakan lagu ini? Saya pikir dia dengan penuh pergumulan bahwa memang diharapkan ganup angka ianakhon ni halak Batak angka na burju ma on. Ganup angka parsinonduk bolon ni halak Batak angka parsinonduk na burju ma on. Sude angka parumaen ni halak Batak parumaen na burju ma on. Sude hela ni halak Batak hela na burju ma on, amang na burju ma on. Itu kan keinginan orang Batak yang walaupun dalam faktanya itu bisa bertolak belakang. Tapi keinginan yang luhur supaya hidup orang Batak itu bermartabat, itu diciptakan dengan lagu-lagu yang menggugah perasaan. Apalagi ma, amang inang, molo taendehon ende-ende ni halak Batak dalam arti yang menggugah perasaan, ya, apalagi taringot tu natuatua, sihol ni angka natuatua, angka natoras, hasea nian angka ianakhonna marhitehite angka ende-ende i, marhitehite angka poda na tertulis di ende-ende i, kan mempunyai makna yang dalam sekali, ya. Mempunyai makna yang dalam sekali. Alai adong do deba lagu-lagu ni halak Batak on mengkritik tradisi-tradisi yang tidak pada tempatnya lagi pada zaman sekarang ini untuk kita pertahankan. Istilahna boru panggoaran i kan. Molo di halak Batak, molo so adong boruna, molo so adong anakna kan, sada hahurangan do i. Sada hahurangan do i. Dibaen Tagor Tampubolon on ma laguna, ho do borungku. Ho do baoa na parjolo. Ya, ho do tonditondingku. Tonditondingku do ho, ai holan ho do dilean Tuhan i, ai aha ma dohononku. Ai holan i do pangalean ni Tuhan i kan, untuk mengkritik, ya, secara tidak langsung sebenarnya mengkritik tradisi-tradisi yang sepatutnya tidak perlu lagi dipertahankan. Ai aha dohononna, ai holan i do boru sasada na i do na dilean Debata tu ibana, ai aha dohononna, ai Debata au. Debata dongan, angka jolma an, daong kan, memang holan i do pangalean ni Debata tu ibana, ba nihamalateon ma i, nihasabaphon ma i. Kan i do na naeng dokkonna disi. Jadi artinya lagu-lagu itu memberikan makna yang luar biasa. Jala adong do deba lagu-lagu ni halak Batak on borhat sian angka pengalaman-pengalaman yang luar biasa, ya. Adong do sada lagu, Di dia ho among ninna, kan adong do sebenarna latar belakang ni lagu on. Ro ma ho tu parnipiongki sai dilului. Itu kan berangkat dari seorang manajer PT P7 yang naik helikopter, dia jatuh di Aceh. Dung pe 14 taon baru ketemu bangkainya, bangkai pesawat itu dan bangkainya. Ya. I ma ende taringot tu na dilului, di dia do ho among. 14 taon ma dilului on, baru ketemu sesudah 14 tahun, akhirnya terciptalah lagu ini, Di dia ho among. Ro ma ho tu parnipiongki ninna kan, karena kerinduan. Jadi luar biasa do lagu-lagu ni halak Batak diciptakan untuk menggugah perasaan kita supaya kita mempunyai martabat, mempunyai kehidupan yang lebih luhur. Jadi artinya lagu-lagu orang Batak diciptakan dengan berbagai macam latar belakang. Artinya marende, bernyanyi itu mempunyai makna, atau nyanyian itu menjadi khotbah di tonga-tonga ni ngolunta. I do sasintongna. Ya, lagu-lagu itu, ya, apalagi yang berhubungan dengan lagu-lagu rohani, itu adalah satu khotbah, satu pengungkapan tentang bagaimana gambaran kehidupan kita, lalu bagaimana gambaran Allah yang benar-benar mangaramoti ngolunta. Ba molo taendehon amang inang, ende taringot tu dainang, mintor songon na luluh do perasaanta kan, molo diendehon. Marsinggang ho inang di lage podomanmi, manangiangkon, manangiangkon hami gellengmon. Molo taendehon inang. Manogotna i. Kan tersentuh do hita. Molo taingot na jolo, omakta, ayo berdoa, lompit tangan. Atop, ninta do kan. Manang sai tabereng do omakta na jolo, ayo berdoa, martangiang hita. Alai nuaeng na gabe sungkun-sungkun. Dibereng angka ianakkonta dope hita i tor marlompit tangan, gomos. Di podomanta. Molo didokkon kan. Tangiangmi ma amang, na mandongani au di luat na dao. Martangiang dope hamu amang. Manangiangkon angka ianakkonmuna. Unang asal diendehon antong. Songon na puas do pangkilalaan molo ditangiangkon. Tangiang ni dainang i, pintor ro ma ilu otik. Alai tahatindangkon do i, tangiang ni omakta do kan. Alai nuaeng na gabe persoalan, adong dope tangiangta tu angka ianakkonta. Marhite endenta i, i do lapatan ni ende sasintongna. Ende-ende ni halak Batak, ende-ende rohani, itu menggugah perasaan kita asa marhaimbaruon. Na marlapatan, molo taendehon ende-ende i yang menjadi falsafah hidup kita, lagu-lagu rohani yang menggugah hati kita, itu artinya tumbuh iman yang baru. I do lapatanna, endehon hamu ma ende na imbaru di Jahowa. I do lapatanna tong. Alai na gabe persoalan, marende dope hamu inang di bagasan tangiangmuna i? I do na gabe persoalan. Apakah lagu-lagu itu hanya sekedar? Ai na tauan nuaeng on kan, sebenarna hea do hubege adong barita. Angka pangituai ni angka halak Batak dikritik do angka lagu-lagu orang ketiga, selingkuh. Dikritik do i. Hea do hubege on. Ndang huboto manang na hita hea tabege ate. Ya. Marilah kita ciptakan lagu-lagu. Karena apa? Karena sifat orang Batak itu bukan perselingkuh. Ya, tidak ada orang ketiga. Karena apa? Batak identik dengan kekristenan, artinya ndang adong sirang. I do umbaen, santabi amang inang, molo adong na hona RPP, na jotjotan do i ala ni patik papituhon. Sasintongna molo hea do parsiajari sude taringot tu RPP sian patik parjolo, patik sahat tu patik pasampuluhon. Sebenarna godang do na ingkon hona RPP, mulai sian patik parjolo sahat tu patik sampuluhon. Molo didokkon disi, angka na marjuji jala na manjabui parjujion, i pe sebenarna hona RPP do. Hea do husungkun on tu pandita na matua husungkun. Boasa amang lebih prioritas patik papituhon i hona RPP ruas ni HKBP, ala ni aha? Karena itu berhubungan dengan adat istiadat orang Batak, inang. Ala ni aha? Ala ni halak Batak sitongka do mangalangkup. Sitongka do marimbang. I dope na taantusi di HKBP ninna nasida. Na amang pandita na matua on, artina kan nga lebih paham ibana boasa lebih ditegaskan patik papituhon i, ya, tentang berzina itu. I do umbaen memang agak pageok-geok pinggol ma dohonon ma jolo ate. Angka ende-ende orang ketiga i, mardua holong i, sai unang ma masa i. di tonga-tonganta. Alai, marilah kita menyanyikan nyanyian-nyanyian, lagu-lagu yang benar-benar memberikan, mengangkat martabat kita sebagai orang Batak dan terutama sebagai anak-anak Tuhan. I do umbahen endehon hamu ma ende na imbaru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Karena apa? Karena dengan pujian itu, itu menggugah hati kita untuk melihat bahwa luar biasa sekali Pencipta itu memberikan keajaiban-keajaiban dalam kehidupan kita. Inilah yang terjadi dalam perikop ini. Ya, inilah yang terjadi dalam perikop ini ketika Daud mengajak Asaf dan saudara-saudaranya untuk bernyanyi bagi Tuhan. Karena apa? Ala tabut perjanjian, poti parpadanan, na saleleng on dikuasai oleh orang Filistin, itu sudah kembali ke Yerusalem. Bagi orang Israel, poti parpadanan on itu adalah lambang kehadiran Allah. Tabut perjanjian itu adalah lambang kehadiran Allah. Itu sebabnya ketika tabut perjanjian ini ada di pihak Israel, kepada orang Israel, maka hidup mereka akan penuh dengan berkat. Maka mereka akan menang mengalahkan musuh-musuh. Tapi ketika tabut perjanjian ini diambil orang, dikuasai oleh suku-suku lain, maka Allah akan menjauh dalam kehidupan mereka. Ya. Jadi, hera on do na mambahen donganta parugamo Muslim, molo nga dipajongjong mesjid, kan ndang boi be gantion on, ndang boi be pindaon on. I do latar belakangna. Molo nga dipajongjong, manang pe nga di topi-topi ni pantai, manang tabereng na di Sungai Damagak kan. Sebenarna nga porlu gusuron i, alai karena falsafah mereka, kalau sudah dipajongjong, tempat ibadah mereka tidak bisa lagi dipindah. Karena prinsip mereka, Tuhan sudah hadir di situ. Hape hita, gereja bukanlah gedungnya dan juga bukan istananya. Lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Artina ipapinda pe gerejanta na lama tuson, tapi Tuhan tidak akan pindah. Ya, i ma di hita, alai i ma na melatarbelakangi umat Muslim mengambil prinsip itu sebenarnya, ya, poti parpadanan i. Jadi sekarang tabut perjanjian itu sudah kembali ke tengah-tengah orang Israel, dan sekarang atas perintah Tuhan, tabut perjanjian itu didirikanlah, dikembalikanlah ke sebuah gereja, gereja ma do dohononku nuaeng, ya. Ya, mereka mendirikan bait Allah kembali. Mereka mendirikan gereja, lalu tabut perjanjian ini mereka bawa ke situ. Itu sebabnya David atau Daud memanggil Asaf dan saudara-saudaranya, "Mari, taendehon ma Jahowa, taendehon ma, endehon hamu ma Jahowa," didokkon songon di ayat 23 i. "Endehon ma Jahowa ale sandok tano on, baritahon hamu ma hatuaonna na ganup ari, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaonna, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna." Ya, keajaiban-keajaiban Tuhan itu tunjukkan. Ya, melalui apa? Melalui nyanyian, melalui pujian. Ini yang dikatakan oleh Daud ke tengah-tengah bangsa itu. Jadi, na gabe sungkun-sungkun. Seberapa besar makna pujian, makna lagu-lagu itu dalam kehidupan orang-orang beriman. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, tembok kota Yerikho itu dihancurkan oleh bangsa Israel melalui kepemimpinan Yosua marhite-hite aha? Marhite-hite ende, puji-pujian, uning-uningan dohot angka hasapit. Ya. Bangsa Israel merebut atau menghancurkan tembok kota Yerikho dan menguasai itu dengan apa? Ketika firman Tuhan katakan, "Rebutlah kota Yerikho dan hancurkanlah tembok-tembok itu." Melalui apa? Laho ma hamu, ya. Pada hari pertama kelilingilah satu kali. Pada hari kedua kelilingi dua hari. Pada hari ketiga tiga kali. Dan pada akhirnya pada hari yang ketujuh mereka bernyanyi, bersorak-sorak memuji Tuhan. Akhirnya tembok kota Yerikho itu bisa dihancurkan melalui apa? Melalui pujian yang sungguh-sungguh. Itu sebabnya Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, denggan ma tong parendenta. Molo tarenung-renungkon do angka ende-ende i, baik yang berbahasa Batak, ya, buku-buku ende, atau lagu-lagu Kidung Jemaat atau lagu-lagu rohani sekarang, kan sebenarnya itu berangkat dari pergumulan iman. Pasti ada latar belakangnya itu, pasti ada. Ya. Songon lagu Batu Karang yang Teguh. Adong do latar belakangnya on. Molo na hea hujaha, ini muncul dari seorang kisah, dari kisah seorang anak muda. Ya. Tingki gelleng imana, dia menjadi yatim piatu. Ya, dia menjadi yatim piatu. Dan dia, bah, maliali ma dakdanak on. Dia sendirilah yang berjuang untuk hidupnya, dan pada akhirnya memang dia bisa menjadi orang yang hebat. Lalu, balga ma imana dan ada bakat musik dalam kehidupannya, dia banyak menciptakan lagu-lagu. Pada suatu ketika, dia bertemu dengan seorang perempuan dan dia jatuh cinta kepada perempuan ini. Las ma rohana. Nga adong na nihaholongan ni rohana, ada yang mengasihi dia dan ada yang dia cintai dalam kehidupannya. Tidak berapa lama dalam rencana masa depannya, dia berencana untuk berumah tangga. Disuruh imana ma, dia menyuruh pacarnya ini untuk datang ke kotanya, untuk bertemu dengan dia, untuk melangsungkan perkawinan. Dalam perjalanan di laut, kekasih hatinya ini tenggelam karena kapal yang karam. Di situlah dia songon na frustasi. Dia berpikir, "Ketika kecil aku ditinggalkan oleh ayah ibuku dan aku tidak mempunyai siapa-siapa. Ketika kebahagiaan sedang berada dalam kehidupanku, perempuan yang sangat aku kasihi dan aku persiapkan untuk menjadi istri dan masa depanku itu juga diambil oleh Tuhan." Disadari imana ma on, dipikir-pikiri imana ma mansai ganjang, dipikir-pikiri. Dibereng imana ma. Tapi dia tidak kehilangan akal akan kejadian-kejadian pahit yang dialami dalam kehidupannya. Lalu dia mengambil satu pernyataan dalam kehidupannya. Memang tidak ada yang teguh dalam kehidupan ini. Tidak ada yang bisa dipertahankan dalam kehidupan ini. Sekuat-kuatnya, sehebat-hebatnya, sekaya-kayanya, tidak ada yang bisa dipertahankan. Bahwa yang teguh atau yang menjadi batu karang yang teguh hanyalah Tuhan. I do latar belakang ni lagu Batu Karang yang Teguh. I do latar belakang ni lagu i na hujaha. Jadi berangkat dari pengalaman pahit kehidupannya, dia mengambil satu kesimpulan bahwa semua orang bisa meninggalkan kita. Tapi Tuhan Yesus menjadi batu karang yang teguh, yang tidak akan pernah bisa dihancurkan oleh badai apa pun. Itulah kehidupan, ninna imana. Amin. Songon i do nang ngolunta, amang inang. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Markantate ma. Nyanyikanlah lagu, nyanyian baru ninna. Bukan berarti setiap hari lagu kita lagu baru, daong. Tapi melalui nyanyian kita, melalui pujian kita, kita kan diangkat untuk lebih bersemangat. Songon ende-ende ni halak Batak i, tangiangta. Jujur goar hi amang. Andorang so suda gogongki, sai hupaima do. Kan i do sihol ni rohanta. Jadi lagu itu mempunyai makna yang luar biasa. Marhite parendeon pe, marhite lagu pujian pun, boi do i pabadahon, padamehon roha, pasohon bada. Ai molo marbada i dongan ham molo ningon, "Dame nimmu ale Jesus lehononmu di bangso." Saut be marbada. Ndang saut be marbada kan? Molo mangamu amanta, ba boi do dohononta, Allah peduli, Allah mengerti. Ai kan gabe so do. Molo nga sai dokkon amanta, ndang adong be hepeng, ndang adong be on, on, songon on ninna. Intor taendehon, Allah peduli, Allah mengerti. Ai ndang merak. Hubagi ma jo pengalamanku amang inang ate. Tingki di Hepata au, adong do anakhonku na punya kebutuhan khusus, ABK ya, autis luar biasa. Jadi di tingki i, jujur ma, gajingku holan 100.000. Arga ni boras na sahalian i sakaleng, markaleng do i sadukan, molo di hita an. Sakaleng 75.000, tinggal ma sadia, etong hamu ma isi. Isi hujalo ma gaji on, hubaen ma tu dingding ni kamar. Kebetulan ro tamu. Ro ma tamu, hutinggalhon ma anakhonku on, ya. Anak asuhon hutinggalhon, hukunci ma kamar, langsung lari. Ai goarna be ndang adong, maaf, berpikirnya juga tidak jelas. Ibuat ma hepengku na di harotas on, ipotong-potong ma, ndang huboto piga potongan. Masuk ma au tu kamar, hubereng ma bah. Ndang boi be padomuon be tong. Prinsipna disi sabulan on ndang mangan be au kan. Mohop ma ate-ate. Memang di tingki i, goarna pe iba jolma, hubanting patna. Aha ma endena? Dia tuli dan dia bisu. Tapi dia bernyanyi dengan bergumam. Tu jolom o Debatangku. I ma endena. Nga mangalu-alu imana tu nomor sada i kan. Aha be dohononku? Ndang taralus be on. Ndang adong be alus ni on. Molo nga mangalu-alu imana tu nomor sada i, tu Debata. Tu jolom o Debatangku, sai use do rohangkon ninna, ala hubanting imana. Kan pasohon rimas do on. Ba so marimashu. Atau le ma so mangan pe taho, so mangan, lok ma isi, na roha ma. Ai nga mangalu-alu imana dakdanak na so iboto manang aha on tu Debata, mau bilang apa lagi saya? So tung imuruki Debata au, posi kan, hujalo. Ba tole ma, ba mangan, mangan so mangan, ba ninna roha, terserahlah di situ ya. Itu artinya bahwa lagu itu mempunyai makna yang luar biasa. Oleh sebab itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, mulai ma. Ya, saya juga mengalami pengalaman-pengalaman ketika kita mengalami persoalan-persoalan yang luar biasa, dengan memutarkan lagu-lagu rohani, itu pasti memberikan semangat bagi hidup kita, toh? Ya? Ate amang inang, i do kan? Memberikan semangat. Holso ni roha, angka na hansit, ba molo marsahit hamu, endehon hamu tu Jahowa. Na hansit na di rohangki dibuat Tuhan Jesus. Kan neang do pangkilalaan daripada sai pangarimason iba. I do lapatanna na markantate. Lagu itu adalah khotbah. Jamita na mangolu. Jadi pasomal-somal ma inang amang, angka ende-ende na yang membangun semangatmu. I do markantate. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Markantate ma hita ganup ari. Molo songon na adong hansit ni roham tu donganmu, endehon ende na padamehon. Molo songon na bangkol roham manjalang donganmu, endehon. Mardame ma, masijalangan ma. patangkang antong roha, Inang. Unang patangkang roham. Ai i do lapatanna na marhuria, i do lapatanna na martuhan. Anggo so adong do perubahan di ngolunta on, ndak usah dah ke gereja. Iya ndak? Toho do? Toho do, Amang Inang? Aha do lapatanta na margareja on? Aha do lapatanta na martuhan on anggo so adong perubahan haimbaruon? I do na markantate da. Na huantusi, ndang huboto pangantusionmuna. I do na markantate, ada haimbaruon, ada perubahan, sude holso, sude angka sitaonon mago ma i, marende. Kalau bangsa Israel bisa menghancurkan tembok kota Yerikho dengan pujian, dengan lagu-lagu. Kalau Raja Daud mengajak kita pada hari ini, nyanyikanlah nyanyian baru. Karena apa? Karena kemuliaan Tuhan itu melebihi apa yang kita pikirkan. Amin. I do umbahen mulak hita sian parmingguon on. Imbaru ma rohamuna, Amang Inang, da. Imbaru ma rohanta. Holsomi buaton ni Debata ma i. Endehon antong. Na hansit na di rohangkon dibuat Tuhan Jesus. Sude sitaononhon hupatinggang tu Jesus. Amin. Ingkon i do tong na markantate. Semangat yang baru. Ya. Molo ninna roham maol dope ho mardame dohot angka donganmu, pangido angka ende-ende na palambokhon rohanta asa boi hita mardame. Karena apa? Karena hidup dalam kebenaran itu sangat berbahagia. Ya. Itu sangat tenang. Hidup dalam kedamaian, berdamai dengan sesama, itulah hidup yang penuh berkat. Alai molo gok holso, gok pangiburuon, sahitmu do inang i, ndang sahit ni donganmu i. Taon ma, anggo so olo hita marhaimbaruon. Alai molo olo hita tong marhaimbaruon, mangendehon ende na imbaru tu Jahowa, adong ma semangat na imbaru. Aha pe na masa, taendehon Allah peduli. Ya, Tuhan tahu. Tuhan pasti buka jalan. Angka ende-ende na memberi semangat ma, na memotivasi ngolunta laho mamereng tu joloan ni ari on. Godang do na tasangkapi, godang do na tahirim, godang do na tapingkiri, di ngolunta, di anakkonta, di rumah tangganta, di ngolu sogot. Alai marhite-hite ende na imbaru, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan, maka kehidupan kita pun akan penuh dengan berkat. Amin. Kita berdoa. Tuhan Yesus yang terkasih, terpujilah Engkau untuk segala kebaikan yang sudah Engkau berikan bagi kami pada saat ini. Engkau mengajak kami untuk berkantate, menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan, bagi kemuliaan Tuhan. Satu peristiwa yang luar biasa, Tuhan, Engkau telah sampaikan itu lewat hamba-Mu Daud. Tabut perjanjian yang Tuhan berikan kepada mereka, Tuhan boleh kembalikan ke Yerusalem. Itu sebabnya Daud mengajak bangsa itu, saudara-saudaranya, untuk menyanyikan nyanyian baru. Karena kemuliaan Tuhan itu patut kami naikkan. Terima kasih Bapa di surga, kami percaya dengan nyanyian-nyanyian pujian yang memberikan semangat, yang memberikan motivasi, itu memberikan pembaharuan dalam kehidupan kami, mengubah kami untuk lebih dekat, untuk lebih percaya dan yakin bahwa Tuhan yang kami sembah, Tuhan yang kami percayai adalah Tuhan yang hidup, yang akan memberikan kekuatan dan membukakan segala sesuatu yang perlu dalam kehidupan kami. Ada banyak masalah yang kami hadapi dalam kehidupan ini. Ada banyak penyakit yang harus kami derita, Tuhan. Persoalan ekonomi, persoalan mendidik anak-anak, persoalan di tengah-tengah rumah tangga, persoalan di tengah-tengah pekerjaan, persoalan di tengah-tengah lingkungan kami sering sekali membawa kami menjauh daripada Tuhan. Tapi pada kesempatan hari ini, dengan berkantate, dengan menyanyikan nyanyian yang baru bagi Tuhan, lagu-lagu yang memberikan semangat kepada kami, kami percaya bahwa tepat pada waktunya Tuhan akan menolong kami seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa di sorga. Pada saat ini kami boleh berkumpul, bersekutu dengan adik-adik kami dari Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia yang telah menyampaikan lagu-lagu pujian mereka sebagai ungkapan syukur akan kebesaran Tuhan. Berkati adik-adik kami mahasiswa ini, Tuhan. Mereka akan mengikuti kegiatan expo di Bogor pada hari-hari yang akan datang. Berkati mereka, Tuhan, biarlah lewat pujian mereka, lewat persembahan mereka, mereka boleh menikmati masa muda mereka dengan sungguh-sungguh, bahwa mereka boleh menjadi alat Tuhan, menyatakan kemuliaan Tuhan lewat karya-karya mereka. Apa pun rencana mereka ke depan, Tuhan, kami percaya, dan biarlah ketika mereka akan mengumandangkan lagu-lagu pujian mereka, Tuhan, kami boleh mendukung mereka lewat dana yang boleh kami kumpulkan nanti selesai ibadah ini. Berkati adik-adik kami ini, Tuhan, agar mereka boleh memberikan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga, biarlah ibadah kami ini boleh menjadi ibadah yang memuliakan Tuhan. Dan ketika kami pulang ke rumah kami masing-masing, damai sejahtera yang daripada Tuhan itu terus mengaliri kehidupan kami, dan kami boleh diperbaharui di dalam Kristus. Hanya dalam nama Yesus kami sudah berdoa dengan penuh ucapan syukur. Amin. Kita bernyanyi sambil menyerahkan persembahan kita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangalo. Mulak ma hamu di bagasan dame. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu. Kami persilakan adik-adik kami untuk tampil ke depan mengumandangkan lagu-lagu pujiannya. Amang inang, mahasiswa dope nasida, aha pe rencana nasida tu joloan ni ari on, tatumpahi ma nasida. Harap rohanami, ro hita tu jolo, hubaen hami.